İnsan suçlamak istedikten sonra her şeyi suçlayabilir. Şartları suçlar, kaderi suçlar, yaptıkları için kendisini, yapamadıkları için karşıdakini ve bu kompozisyonu dizayn ettiği için Tanrı'yı. Tatlı ama zararlı bir alışkanlıktır suçlamak. Bir kez başlandı mı, öne alınamayan. Bizim hikayemizin ilk çeyreği onu suçlamamla geçti. Durup durup neden diye sordum kendime. Neden? Beni neden sevmiyor? Sevmiyor madem neden çekip gitmiyor? Bütün bu bir araya gelememeler, yan yana olamamalar neden? Kafamın içinde milyon tane nedenle çok geceyi sabah ettim gözüm bile yummadan. Derken onun bu halini kabullenip zehirli neden sorularını kendime yöneltmeye başladım. Sen neden bırakıp gitmiyorsun peki? Değer mi bütün bunlara? Neydi ki onda bulup da başka hiç kimse de bulamadığın, seni görünmez zincirlerle kendine bağlayan şey? En az birinci çeyrektekiler kadar yıpratıcı bir sürü neden namlusunu dayayıp kafama. Elimde şarap şişesi çok sabahladım kenar mahalle parklarında. Hiçbirinizin haberi olmadan. Sonra ikimiz de uğraşmaktan yorulup kadere yönelttim bütün öfkemi. Cevapsız nedenlerimi bira kutularına sokuşturup gökyüzüne fırlattım aylar boyunca. Küstüm, sitem ettim, küfrettim gecelere. Allah affetsin. Ve en nihayetinde taşlar yerine oturdu. Nihilizmle pesimizmden devşirme bir kolaj yapıp kendime suçlamayı da bıraktım. Nedenler sıralamayı da. Bütün çaresizliğimle tevekkülün şeffaf ve muğlak kollarına bıraktım kendimi. Böyle olması gerekiyormuş demek ki dedim. İnsan götünü de yırtsa değiştiremeyeceği şeyleri değiştiremiyormuş dedim. Yine çok ağladım. Yine çok içtim. Ama ara sıra dua etmeye başladım. Hiç beddua etmedim. Sabır dedim. Sabrettim. Bir gün bunlar bitecek elbet. Öyle veya böyle bitecek. Sözüm olsun. O zaman radikal bir karar alıp içkiyi bırakacağım. Romantik bir akşam yemeği hazırlayacaksın bana. Masada bir şişe şarap olacak. Centilmen bir erkek olarak şişeyi benim açmamı bekleyeceksin. Ben de şişeyi açıp sadece senin kadehini dolduracağım. Sen içmiyor musun? Diyeceksin. Gülümseyerek yok diyeceğim. Ben çok içtim. Sen sessizce kafanı sallayıp şaraptan ciddi bir yudum alacaksın. Ben de gülümsememi hiç bozmadan seni izleyeceğim.